E sada kampilndu ras si ngalo ciken. Ai sehken. Ai kari, kam kari nakasa nandangi si pedemui ergendangken Sembiring, ma bage? Iya, bujur. Selanjutna, aku ngalokensa. Enggo, enggo je, Mami, enggo. Sembiring mergana, kerna turi-turin mami kami ntah pe turangku kami, i bas ia ngadap ku Dibata. Ai maka kenca dung nuriken kronologis kari, i je kari ersemekah kam kalimbubu kami i bas sura-surandu. I bas sura-surandu e guna mpedalan tare-tare iluh nandangi kalimbubu si mada dareh, rikut perninin ciken, la ketadingen si ngalo bere-bere ras perkempun. Ai enda me kari kerna pedalan tare-tare iluh. Adi enggo kari banci enggo ersada arih bage nina kalimbubu ras puang, ai enda me kari itaruhkenndu kalimbubu kami kam ku jabu kalimbubu ras puang, ku jabuna kam kari reh naruhken kerna tare-tare iluh. Dung kari ipeseh kerna tare-tare iluh nandangi kalimbubu ras puang, i je kari iaturken kami guna mereken kata pergegeh ntah kata pengapul nandangi kam kerina sukut Sembiring mergana. Adi enggo kari serser kerna kalimbubu ras puang mereken kata pergegeh ras pengapul nandangi kam kalimbubu kami sukut Sembiring mergana, inen kami, kami kari anak berundu, anak beru Sembiring, iaturken kami kari kerna perpanndu kam kerina kalimbubu ras puang i bas kita man ciger. Ai enda kari rikutken situasi kari inen kami. Ai maka dung la dung kari acara kenca lah man, ai enda me kari iterusken. Terus, terus. Siap, siap, terus. Kuat, kuat, Pak. Sabar, sabar, sabar. Jual pe musing. Ya, lepas ya. Jangan marah lah. Udah, udah. Kalau nangis, nangis aja. Nggak apa-apa, nangis, jangan marah. Aruh, Bani, sebelah aja, Ban. Aruh. Aruh narik, Bang. Iya. Segel, segel, segel. Disegel nanti, Pak. Segel. Segel. Iya. Ya, terus, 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 terus. Pisau, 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 pisau. Ya, pisau. Pisau. Iya, buka. Iya. Ini, buka. Bilas, bilas. Arena kam, arena, arena di sini kalau kita. Weh, aku. Apa, nah? Tali, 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 tali. Tali, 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 tali. Iya, ada tali. Oke, iya. Begitu dia. Salah, hilang. Joh kari setelah ini. Oke, lo jadi nari. Jadi nari aja. Oke, jadi nari kerina. Oi. Iya. Nggak, sekarang nggak. Ya. Kalau kau mau apa, silakan di sini, sini aja. Kalau mau cium atau apa, silakan, silakan, silakan. Nangislah, nangislah, nggak apa-apa. Asal jangan kalian apa. Wani dulu. Weh. Kurang jenda kali sih, kurang jenda. Ini bantal nih. Lah, ini bantal, tapi kurang jenda. Geser dulu, geser dulu, mungkin, mungkin. Ada tali, ada talinya, ada talinya. Ada talinya masing-masing ya. Geser ke sini ya. Geser ke sini. Ada talinya. Ada tali satu lagi, sabar. Ada, ada. Nah, geser ke sini. Iya. Dosa, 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 dosa. Oh, iya. Ambil bantal, ambil bantal. Ambil bantal, Ji. Lenga, lenga. Acara gereja, acara gereja. Apa lenga? Si man bana pe lenga. Masuk, masuk. Oh, masuk, masuk. Seharusnya enda aku aneh, Pak. Enda si aku enda. La pada. La pada. La pada. Situasi la pada, weh. La pada si aku. Situasi me. Weh, la pada. Oh, tarik, tarik, tarik terus, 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 terus. Lagi. Oh. Ya, jadi Maka nitudungi begi aja lo ya. Tolong. Ah, susurang lah bagin. Adi ni kami. Oh, adi bage. Darami be per salon. Belah salon ini. Karena enak, karena kita seberapa jadi kurang kita. Betul saja. Oke, kayaknya. Sip, miring, sip. Sip. Boleh, boleh, boleh. Sip, miring. Takal, sip. Miring, miring. Tadi kan di kereta nggak cakap, bilang nggak ada. Ah. Udah, Wa, sabar, sabar. Sabar, Wa, sabar, Wa. Ndek lagi, lagi kutulungi, ndek, tapi lah, lah, mejile ku bande beruku tuan ini, ndek. Enggo senang kau kan, Dek? Enggo cium kau, Dek. Enggo jumpa kau ras mamak, Dek. Ibu, Dek, tua, Dek, ibu, Dek. Jadi, ma, ise si ngaturkenca ndai tudung ndai? Ise ngaturkenca? Ola kita seleng-seleng kerja. Enggo. Jadi, la pada. Jadi si Pimai lebe. Iya, jadi adi bage sura-sura, si Pimai lebe erban tudungna ia. Kita tunggu dulu di saloni dia. Itu permintaan dari keluarga. Iya. Dibuat dia tudung Karo. Jadi, alat-alatna sediaken. Alat tudung Karona, kari la kap mungkin kari pasalon buat ku jenda. Jenda lah buat. Ni, pada tudungi, Mak. Paham kan? Ini sebenarnya meka ngai. La bere dilakina ni tudungi na kami. Pakai uwe ini. Uwe saja. Uwe, la betudungi Karo. Betempah ini, ku aku nggak bagi ukur jabah ni, ku aku lang aku mau bagi cantik de beruku ni. Oh. Tua, makanya saya macam mana itu istriku ni, nah. Sini. Cuba ari keras keluarga, adi make up-i. Gelah aturken kami lebe perpan kalimbubu. Iya, lo dali, lo dali. Weh. Iya, jadi gua pakai sini, make up ini lebe nina kalimbubu enda. Iya. Weh. Iya, iya. Enggo ya, dibagi make up lebe. Iya, iya. Jadi, ope denga si, siapa ikut siapa, ya, enggo banci ibarat bagenda. Ya, kami jelaskan. Ini nako, deket undanya, sudah jauh. Sini kok. Kasutnya ada bawa tak kasutnya? Ada. Oh iya. Kasutnya. Di mana semalam, ah? Kayak gini cara jumpa kita. Kalau mana kalau kasut. Kasutnya ya. Bajunya sih. Bajunya. Ngapain? Sudah sampai rumahnya. Sudah tenang ya. Sampai ya, Mami. Wah, tolong lipat ya, Wah. Biar nanti di sini tarik-tarik ini. Agak kecil-kecil aja ya, Wah. Ola, Dek, ola, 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 nindu, Dek. Kari nutut lakina, Dek. Aku mejile. Gak ada salon yang mau, Wah. Gak ada salon yang Iya, gak ada. Siapa punya makeup, Ina? Pokok iya udah ngerana buat gicejen punya makeup, minta ambil duit. Makeup punya nandong Deni tapi dong. Nandong Deni. Jangan ada makeupnya. Diganti, Nina. Ise makeup, cepatlah. Dong Deni, dia kan sering makeup-makeup gereja. Nanti diganti baru dong, bilang. Makeup celak semua, ya, semua makeup-makeup gini-gini, nemon terus megara apa, nah. Semua, semua. Makeup semua yang merah-merah itu. Yang tahu, yang tahu. Siapa Lisa Zubir yang tahu? Cantik buat en. Beli apa? Des, jangan ada poni yang ke depan boleh, Des. Dengan ini kan nggak suka ke depan poni, Des. Mau kah? Apa? Ambil apa? Enggak, tadi dia ada yang ambil, tadi dia tadi mana? Iya. Udah diambil. Oh, dia ada yang, dia ada yang. Lipstik ada, lipstikku kalau lipstik ada. Apa lebih dia, Mama Mindai? Panas. Piring kurang itu. Angkat aja. Iya, ini saudara. Tan, mana Tan? Ya, adi enggo seh teh ras perburihen, kita aturken kami kerna piga penjujuri, baba lanang ku je. Ya, kalimbubu. Kerna piga penjujuri enda ma bagi perdalan kami saya enda aturken kami kami anak beru. Iya, Haji. Ai, adi lenga, uai, ai, ku je lebe sada pesen. Ai maka kerna pernini. Tarigan mergana, ma bage? Iya, ai pesen. Iya, ai maka ku si nalo bere-bere. Ya, rikut ras si penemui si Tepu. Ya, adi enggo kari seh, ya, jenda katakan. Oh, ayo, adi nende, nggak bisa. Apa pe kau lemari kalau terjadi, ya, terjadi lagi. Kau? Iya, ayo maka aku saudara, si Tepu mergana. enda, e me guna pedalan utang peradaten nandangi kalimbubu ras puang. Rikut pe acara liturgi penguburen gereja alu GBKP. Enda pe kerina Bapa iserahken kami i bas kerina rencana-rencana kami. Gelahna i bas rencana-rencana kami enda pe banci erdalan alu mehuli. Gelah Tuhan tetap perpudi kami pe meriah. Tuhan, i bas acara enda pe iserahken kami nandangi Kam, Kam si ngajari anak beru i bas ia ngaturken acara enda. Gelahna acara enda pe kari banci erdalan alu mehuli. Iserahken kami kerna kegeluhen kami ras acara enda ku bas tan Tuhan. Reh kami i bas sada gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Penebus dosa kami. Amin. Nomor 222. Mbe ngataken bujur. Ntah gua pe ndai penyambuten kami kam ku ingan enda. Ntah gua pe ndai penurunen isap kami, ntah gua pe ndai perentah kami nandangi kam kerina kalimbubu seh kune puang. Labo kerna karus-karusken kami, kerna kenelebelohen kami nge enda mama mami, saja ngenca kari lit bangun erbelas man nandangi kami, anak berundu, gelahna erbelohna kami mereken kehamaten nandangi kam kerina kalimbubu be ku seh puang. Jenda, iceritaken kerna senina kami bage pe kelandu atau pe silihndu ras kari kempundu ntah pe bere-berendu kerna kronologis kelawosen impal kami. Ini, Bang, karena kronologis kenapa mamak kita ini. Kronologinya, Mami awalnya sakit kepala, udah beberapa hari, dan udah dibawa ke klinik, ke puskesmas untuk ngecek. Kami pikir penyakit lamanya yang kumat. Kami pikir dia cuma naik tekanan darahnya yang tinggi. Jadi kami seperti selalunya jaga Mami, sampailah Mami, kepala Mami tetap sakit. Jadi kami bawa lagi jumpa dokter sekali lagi. Yang kata dokter kena dirujuk ke hospital. Cuman Mami katanya dia takut untuk dibius. Katanya dia mau lihat 1-2 hari lagi. Kalau tekanan darahnya sudah turun dan sakit kepalanya mungkin udah hilang. Tapi belum sempat 1 hari pun, Mami, pembuluh darah Mami pecah sekali lagi. Sehingga jantungnya nggak bertahan dan berhenti. Lalu Mami jatuh di kamar mandi. Kemudian Mami jatuh di kamar mandi, yang tinggal di rumah cuman adik kami yang paling kecil, dan dia panik karena dia pun juga nggak tahu mau buat apa. Dan kebetulan kami berdua lagi kerja, dan ketika kami dikabarin bahwa Mami jatuh, kami juga buru-buru pulang. Kami call ambulans, dan ketika call ambulans, pertolongan kecemasan telah dibuat, Mami dihantar ke hospital yang terdekat. Dan disebabkan karena kelamaan pertolongan kecemasannya datang, sehingga jantung Mami sudah nggak pompa oksigen kepada organ-organ tubuh Mami. Tapi Mami awalnya masih ada nadi, jadi kami terus minta tolong dokter untuk rawat Mami, untuk tolong Mami. Dan Mami dalam keadaan koma dalam 7 hari. Dan awalnya dokter memang sudah bagi kabar yang tidak enak. Katanya kepalanya sudah luka sepenuhnya, otaknya sudah luka, dan peluang untuk dia sadar kembali itu tipis, tinggal perlu mujizat. Tapi kami awalnya tidak terima. Kami tetap berdoa, mengharapkan mujizat. Saya bahkan call kerabat, keluarga Mami di kampung untuk doakan Mami Selama 6 hari kami doakan Mami, merawat Mami, sama adik saya giliran jaga Mami, jaga-jaga di hospital. Dan puji Tuhan, Tuhan sempat memberikan kabar baik, di mana jantung Mami keadaannya semakin membaik. Dari awalnya perlu dua obat, dikurangkan jadi satu obat, di mana ada perkembangan yang baik yang telah ditunjukkan Tuhan. Tapi di hari ketujuh, tepatnya di hari Minggu, selepas kami pulang dari ibadah, kata dokter, Mami drop, keadaannya melemah. Obatnya dinaikkan lagi jadi dua. Dan kabarnya semakin tidak enak karena ginjal Mami mulai menurun fungsinya. Dan organ-organnya udah mulai nggak bisa berfungsi. Kami minta dokter untuk terus merawat, berikan obat kepada Mami. Sehinggalah Senin saya pagi-pagi di hospital memang berjaga-jaga seperti selalunya. Tiba-tiba dapat call dari dokter, "Ayo cepat naik ke atas. Keadaan Mami sudah tidak memungkinkan." Saya buru-buru lari ke atas. Saya call keluarga untuk cepat kemari, datang ke hospital. Saya doa. Saya nggak pernah rasakan secemas itu. Saya doa-doa, teriak, panggil Mami, "Mam, bangun, Mam, bangun, Mam." Dan sekitar jam 3, jantung Mami berhenti. Di situ dokter melakukan bantuan kecemasan. Tapi dia bilang sama kami, "Ini bantuan kecemasan tidak dapat menolong dia. Dia hanya cuman sekedar memanjangkan waktunya dikit, melengahkan waktunya saja." Kami tidak percaya, kami minta dokter untuk terus menolong, terus berikan bantuan kecemasan. Dan setelah 24 menit, nadinya kembali lagi. Kami pikir ada lagi mujizat, Mami ada kesempatan. Tapi nggak sampai 10 menit, jantung Mami berhenti lagi. Dan di situ dokter bilang sama kami, "Kali ini kami memang nggak akan buat bantuan kecemasan terlalu lama, karena memang keadaan Mami akan seperti ini. Kalaupun mereka pompa, ada lagi nadi, nggak sampai berapa menit, Mami akan berhenti lagi jantungnya." Dan kata dokter, dokter tanyakan kami, "Mau dibantu atau gimana?" Kata saya, "Dokter, sekali lagi aja, sekali lagi aja." Dan dokter pompa. Akhirnya, Mami mengambil keputusan untuk pergi sama Bapa di surga. Itu jam 4.50 pagi. Nah, dan Mami sembuh sepenuhnya. Itu saja. Dulu mah bilang. Engkau? Engkau. Ya, kan kita dulu cakap tu, jelaskan man bangka. Ue, kam lebe maka kari anak berundu Sembiring mergana kari erbelas. Ia, amin iluh i bas mata puang kalimbubu kami. Enda enggo tampak kami i lebe-lebendu, si tergelar singalo bere-bere, kalimbubu dareh, bage pe anak beru menterindu sukut Sembiring mergana. Reh ku hadapenndu, bagi kata pemenandu be nehken tare-tare iluh ku jabundu. Kerna si e, ersemekahlah kam lebe kerna sura-sura kami enda. Bage me akap kami. Ia, ande kerna penehen Ande kerna nehken tare-tare iluh, kuakap aku pribadi kalimbubundu, seh me enggo mehamatna kuakap ibanndu. Jadi ngasa sibar seda, ia, seh enggo mehamatna kerina anak beru, melala ningku bujur man bandu kerina, sehat-sehat kam kerina, kita si tading i bas doni enda. Bage kuakap ningku, bujur. Ia, adi bage, adi enggo erbelas kalimbubuta, kerna alat ndai. Ai, kerna alat ndai, ja kin kam ndai? Ia, ai man bandu kam puang ni puang kami si ngalo perkempun, kalimbubu kami puang kami, ai enda enggo reh anak beru menterindu ku jabundu, guna mpeseh kai kin si enggo itenahken mami kami ntah turangku kami nandangi kalimbubu kami Sembiring mergana. Dikune pagi aku ngadap ku Dibata, pesehndulah pagi tare-tare iluh nandangi kalimbubu ras puang bage kal nina mami kami ntah turangku kami, gelahna dikune pagi mambur iluhna. Ula kal naktak ku taneh, bage kal nina mami kami ntah turangku kami. Ai maka kalimbubu kami, puang kami, i bas paksa gundari enda, enggo reh Sembiring mergana ku jabundu kam anak beru menterindu. Ai makana toto ras pasu-pasundulah, gelahna beberendu kempundu, i bas penadingken mami kami ntah pe turangku kami. Sehat-sehat ia seh bagi sura-surana. Ai enda me kerna tenah si isehken mami kami ntah turangku kami. Ia, i bas si enda ma enggo banci ipeseh kalimbubu kami, Puang. Ia, semua tangan kalian. Ia, sama kalian, sama semua. Kasih. Ia, kerna panggungndu erbelas guna nehken kata pengapul ras pegegeh nandangi beberendu ntah kempundu, ai kari iaturken kami, kami anak beru Sembiring. I bas si enda, kai nari kin akapndu enggo banci surut anak beru menterindu? Ia, ai bujur kalimbubu. Ia, berdiri kita. Iya. Jongkok lagi kita semua. Karena kampil-kampil. Kampil bere man kaka. Man mami, mami, beru Ginting. Enggau? Iya. Ai enda apai kam erbelas kalimbubu kami Sembiring mergana? Kami anak berundu, emkap sukut Sembiring mergana. Nandangi kam kalimbubu kami si ngalo perninin bas jabu kami Sembiring mergana enda, maka ate kami i ja i bas kelawesen turangndu ntah pe impal kami bas wari sendah, maka ate kami nehken tare-tare iluh ku tengah-tengah jabundu. Jadi bas si enda kalimbubu kami, i bas kami nehken sura-sura kami nandangi kam kerna tare-tare iluh impal kami, maka ate kami kari alokenndulah tare-tare iluh enda, gelah i ja pagi atendu tedeh ngata turang kami, impal kami, i je pagi itatapndu kerna tare-tare iluh enda, gelah tangis pe kam lit tare-tare iluh nandangi kam. Maka bas si enda, memang labo meriah kal ukurndu ngalokensa, tapi erkiteken bage kerna peradarenta kalak Karo, maka ning kami alokenndulah kari kerna tare-tare iluh enda, janah seh kari panggongna, erbelas kam kari guna mereken kata pergegeh pedah nandangi kami, terlebih nandangi sembuyak ras anak kami. Maka enda me kalimbubu, alokenndu kerna tare-tare iluh enda. Iya, iya, kalau udah dipegang sama kalimbubu, lepas. Iya. Iya, ai man bandu kam si ngalo perninin ras ciken, kari kam nehken kata pengapul ras pergegeh nandangi beberendu ntah kempundu, ai enggo iaturken kami, kami anak beru Sembiring. Gua nindu. Iya, ai enggo banci ka surut kalimbubu kami. Iya, ai cinder ka kita kerina, buat ka isap enda ndai mulihken. Salami. Iya, ai maka ngadap ka kita ku jabu. Ya, kerna kampil peseh man mami. Kerna kampil ras isapen enggo seh. Ia, ai man bandu kam kalimbubu kami Sembiring mergana, enggo banci kam erbelas kai kin sura-surandu. Reh kami ku jabu-jabundu, kerna nehken peradaten kerna kelabosen impal kami beru Sitepu. Kerna kita kalak Karo, sura-sura impal kami beru Sitepu, ipesehken me enda utang peradaten, gelah pinter dalanna ku nandangi Dibata. E maka meriah kal ukurndu, mama, mami, ngaloken utang peradaten enda, gelahna pinter dalan bere-berendu ku taneh Dibata. Bage banci pesehken kami, mama. Iya. Semua kalian. Iya, kalau sudah dipegangnya baru dilepas ya. Iya. Udah? Udah. Ah, lepas. Iya, ai man bandu kam singalo bere-bere. Kerna sura-sura bagi bebere kami, Sopet pe ia ningkulah idalanina dalanna, enda dah kam labo e pepasunta, kita pe la kam labo erpenulak, enggo kin barang bage kin barang ndube padan ras janjina ras Dibata, maka sempat bagenda enggo itadingkenna kita bebere kami. Jadi bas enda bas bere-bere kami, enggo me enda kap bagenda tadingkenna bagi kempu enda, aku bagi kempu enda langa bo kutandai sapai deba ia bage. Oh, enda kam bulangenna. Enda bage ermama nge kam man kami. Enda aku mama tengah. Enda pe mama tengah, ada pe mama tengah. Jadilah kam si impalndu. Enda. Silih, silih. Silih. Silihndu. Enda mpupus uda. We. Oh, we. Jadi kam pe, piga kam sembuyak nindu ndai? Enda telu. Oh, enda teluna. Oh, enda si nguda. La lit diberu. Oh, ia labo dalih. Sering dilaki ras diberu. Jadi sibar bagem lebe gelarna pengalo-ngalo kami, kami si ngalo bere-bere bas jabu bas nandendu. Bujur kukataken bandu. Ndih. Iya, iya, bujur. Salami anak kami. Iya, ai enggo. Turang, ersura-sura seninangku. Dalan adat emkap seninangku, Uliana beru Sitepu. Abangku ngasup setuhuna turang. Adi banci ndai diwakilken enggo kubereken turang. Tapi pengasup Dibata aku empat wari nca ku ja. Alokenndu turang gelah senang seninangku seh sura-surana. Mulih ia ku Indonesia. Buriken ermama nina. Enggo seh sura-surana turang, alokenndu turang. Ia, ai man bandu kam, puang kami Sitepu mergana, kerna panggungndu guna nehken kata pengapul ras pergegeh nandangi beberendu ntah pe kempundu, ai kari iaturken kami, kami anak beru Sembiring, i bas enda uga nindu. Ai, ma enggo banci surut kalimbubu kami Sembiring mergana ku jabuna? Ia, salami yang sebelah depan semua salami. Sembiring mergana, enggo banci benendu. mulihken ka kam cinder ku inganndu ndai ka masing-masing. Kalimbubu kami, puang kami, i ja i bas piga-piga wari si lepas, mami kami, turangku kami, beru Sitepu, enggo ngadap ku Dibata Bapa, i ja i bas keberkatenna, maka nina mami kami ntah pe turangku kami, "Dikune pagi aku ngadap ku Dibata, tenahken pagi kalimbubu ras puang, gelahna i bas aku ngadap ku Dibata Bapa, gelah pinter dalinku ku surga, pesohlah pagi tare-tare iluh nandangi kalimbubu ras puang," bage kal nina mami ntah turangku kami. Ai maka man bandu kam kalimbubu puang kami, pesohlah kari katandu nandangi kalimbubu kami Sembiring mergana. I ja i bas kelawesen mami beru Karo, gelahna i bas keberkaten mami kerina beberendu kempundu, i bas penadingkenna sehat-sehat, ibereken Tuhan pemeteh, gelahna i bas wari-wari si reh enda banci idahina kam kerina ku jabundu sekalak-sekalak, bage kal nina mami beru Karo nandangi kami. Ai makana i bas paksa si enda seh waktundu mereken kata pergegeh ras pengapul nandangi beberendu tah pe kempundu nandangi anak beru menterindu. Ai maka corong me enda ipeseh kami bagi perdalanen kampil ndai, ma bage kalimbubu. Ia. Ai seh man bandu kam, singalo perkempun, ai ula nari kita situlak-tulaken kalimbubu, ai i bas kam nari nge enda erbelas kerna mereken kata pergegeh ras pengapul nandangi anak beru menterindu ndih. Ning kami lebe. Ia, i bas perpulungen si ceda ate, bujur imanta terlebe man Dibata, i bas bage enda kubana wari, mejile denga warinta i bas ngasa jam enda. Man bandu lebe impal kami Sitepu mergana. Terlebih aku kalimbubundu Perangin mergana. Uga nge kalimbubu ah tendu. Sekalak nca ia kidah reh tendu. Labo bagena anak beru kami. Kami sada nande sada bapa, dua kal nca kami, kerna kalimbubundu singalo perkempun. Sada tading Malaysia, sada aku kuta, e maka nca aku nca reh. Kerna turangkundu, uga akapndu si genduari. Ande la dadap, la kelet, jadi la sempat. Kerna turangkundu ntah edandu pe ningku man turang kami, bage belas-belas kami man bandu. Kerna kerehen kami uga maka nca aku sekalak, mindo maaf aku, kamlah meteh-meteh ukurku ras meteh-meteh ukurndu kerina. Buat abang kami, terutama si erceda ate yang dari Malaysia, Bang, aku kalimbubundu turut sangat berduka cinta karena kepulangan kakak kami. Bang, banyak-banyak sabar, cuman kami bisa berbicara, kami cuman ngasih doa, semoga kita yang ditinggalkan semua tentunya dikaruniai Tuhan. Begitu kurasa cakap kami kerna kalimbubu. Untuk bere-bere kami tiga-tiga, yang tua, yang tengah, baik pun yang muda, sayangi bapakndu di ke depan hari. Karena mamak sudah tidak ada menyayangi bapak kam. Jangan ambil pusing Papi. Yang berlalu sudahlah berlalu, doakan Mami kamu, sayangi Papi kamu, jangan buat dia terlambat makan, nanti dia sakit. Cukup sampai di sini urusan kita tentang yang ini. Biarkan 100 tahun lagi baru ada urusan yang begini-begini. Supaya panjang umur kita semua. Itu pesan Mama. Mama tua manggil ini ya. Mama tua pesan sayangi Papi. Karena Mami udah nggak ada. Nanti kalian pergi kerja, Papi sedih sendiri di rumah. Jangan ambil pusing Papi ya. Sayang Papi, itu kurasa pesan Mama. Jadi bagenda me anak beru kami, enda me kata gedang kata genda i bas aku kalimbubundu, kuakap bage-bage ngenca cakapku, melala bujur. Bujur. Untuk bere-bere kami sama turangku kami, kami Tarigan mergana turut berduka cita. Bukan hanya kami yang kehilangan, karena kami sama-sama di kampung ini, bagaimana kami tumbuh dari kecil sampai dewasa, banyak kali kenangannya. Jadi harapan kami, mamandu dan mamindu, kami berdoa kalian sehat-sehat, jangan ada yang salah paham satu dengan yang lain. Kami doakan apa pun pekerjaanndu, sukses selalu, nakku. Dan kalau rindu sama Mami, datanglah kemari. Begitu juga turangku kami. Mungkin ini rencana dia, biar kalian nanti udah pun pulang ke Malaysia, masih datang ke kampung kita ini. Kalau tadi nggak di sini dikubur, mungkin kita udah putus hubungan sama sekali. Jadi kami juga kalimbubundu turut berduka cita. Jadi sehat-sehat bertiga, bere-bere kami, begitu juga turangku kami. Itu yang kami bisa doakan, semoga ke depannya lebih sukses. Ya nakku, sayangi bapak, nah, ingat keluarga. Itu yang kami bisa doakan. Makasih. Ya, jenda kutambahi sitik. Ninin turut berduka cita atas kepulangan kakak kami, turang kami. Jadi di sini kami berdoa buat silih sama bere-bere kami supaya sehat-sehat ke depannya. Nah, seperti yang bilang kakak tadi, nanti berapa-berapa tahun ke depan adalah waktu silih kembali ke sini untuk ngajari supaya bere-bere kami ini mengenal keluarga yang di sini, silih. Jadi, bage pe ning kami man bandu, anak beru kami Sitepu mergana, kami kalimbubundu turut erceda ate kerna kelawesen turang kami. Jadi jenda sabar-sabar kam, anak beru kami. Persada-sada arihndu, segelah enda ula teridah kerna turang kami pe lanai i rumah. Jadi bage me cakap kami man bandu, bujur. Ia, ai ndai, singalo perkempun enggo erbelas, ai nda bandu sengkebabah dua ngataken, mereken kata pengapul nandangi beberendu tah kempundu, ndai. Nya, bujur man banta kerina, ras mejuah-juah man banta kerina, gia pe pada paksa enda kerna perpulungenta dingen kerna lit turang tah pe kade-kadenta si enggo leben lawes idilo Dibata. Bage bea, bujur sikataken man Dibata kerna banci denga kita pulung i bas kesehatan i bas wari si sendah enda. Jadi, i bas aku nari selaku ngaloken ciken-ciken. Iya. Ngaloken ciken-ciken, enda ndai kai gelarna? Tare-tare iluh. Tare-tare iluh i bas bebere nari ras silih kami. Oh. Jadi maka ola kari aku salah. Sembiring mergana, nya. Jadi, perlebe-lebe kuataken bujur man kam Sembiring mergana silih kami ras pe bere-bere kami, Kerna enggo meriah kuakap ngaloken ciken-ciken i bas bere-bere ras pe silih kami Sembiring mergana. Bage gia i bas kelawesen turang kami, e maka Dibatalah si ngarak-ngarak bere-bere ras silih kerina segelah i bas kelawesen turang kami enda, maka kita kerina ola si sangkut-sangkut ukur. Segelah si turang kami enda pe lawes meriah ukurna enggo jumpa ia ras Dibatanta. Bage me ngenca aku beluh ngasup erbelas. Bujur, sekali nari kukataken man kita kerina. Bujur.